Zomi Nam Ni tawh kisai khangthakte hi taleh, khangluite hi taleh, i theih dan kibang mel khol lo le updan sandan zong kibang lo ahih manin ah kei kanna tawh kituak tawmcik hong gen nuam ing. Zomi Nam Ni pen pawlkhat in a diakin ah Masala brainwash sate in ah Zomi Nam Ni cih bang om ngei kei, Chin Amyotha Ni cih zong om tuan kei, ci-in ah hih a hun lai pekin ah Zalete nangawn in Chin Pyine Ni ci ni a na cih khat hi-in ah a buaihuaipi khat hi. Ahi zongin ah Zomi Nam Ni pen 1951 kumin ah Falam ah mi 4000 bang a cih uh hangin ah 2000 kim khawng hih tuakin ah tua teng pana minam ni khat ci-in ah hong a kikipsak hi-in ah tua a kikipsakna a bulpi a tawphahpi pen General Aung San in ah Panglong Agreement i cihcih Panglong thukimna sunga Chin State pana palai thum Khalkhate a dingin ah Kiau Mang, Laizo Falamte a dingin ah Lul Mung, ei a dingin ah Pu Thawng Za Khup, hih teng a na pai manin ah hih a hun pekpa kipanin ah Kawlte ngiat in Tedim Chin, Falam Chin, Hakha Chin ci-in Chin State sunga mite nam thum danin hong khen hi. Ahi zongin tua mah kitawphah in ah 1951 kum panin ah Falam khua ah a kibawl Zomi Nam Ni khatna hong suak in ah tua pa kipanin a taktakin ci leng Chin Pyine Ni sangin ah Chin Amyotha Ni, ei pau in ci ngial leng Chin Minam Ni cih a hong gingkhia hi. Ahi zongin ah hih Chin State sungah minam khat bek hi lo in ah guipi thum a diakin ah Khalkha, Falam le Tedim cih a hong om tak ciangin ah Tedim lam tengin Zomi den in ah 1970 kum kim pa kipanin ah Zomi Phunpi Ni cih ahi zongin Zomi Nam Ni bawlkhopna ahih kei leh Chin Amyotha Ni bawlkhopna nei zel in ah ahi zongin a Chin deih le a Zomi deih hong kithuahkhawm thei mahmah lo ahih manin ei i Pu Thawng Za Khup zong Panglong Agreement ah palaipi khatin va kihel ahihna tawh Zomite in minam khat a nei hi hang. Chin Amyotha Ni sungah ei zongin tan, satan, tan thum lakah tan khat a nei i hih manin ah Zomi Nam Ni ci-a a kikipsak kik hi zaw hi. Tua ahih manin ah Zomi Nam Ni pen a om hi in ah Chin State sunga mi buppite minam pen en tan khat a la hi hang. Tua ahih manin ah papi pawlkhat in Zomi Nam Ni cih bang om ngei kei, koi pana hong piang hiam, kumpite in zong thei kei a ci hangin ah i Pu Thawng Za Khup in ah Aung San tawh thukimna lai a kibawlna ah lungkimna lim na kai ahih manin ah amah tawh a kipawlkhawm a Chin State buppi i bawlkhop Chin Amyotha Ni sung panin Zomite in a tuam in ah Zomi Nam Ni, ei le ei i kilawhna Zomi ahih manin ah Zomi Nam Ni ci-in ah a lo thei, a kip thei, a bawl thei i hi.